Burung cendrawasih, juga dikenal sebagai burung surga, adalah kelompok burung yang terkenal karena keindahan bulu dan perilaku khasnya. Mereka tergolong dalam famili Paradiseidae, yang terdiri dari sekitar 42 spesies yang ditemukan di wilayah Papua Nugini, Australia Timur, dan Kepulauan Maluku. Selain keindahan bulu mereka, burung cendrawasih juga dikenal dengan suara mereka yang unik dan ciri khas mereka dalam berperilaku. Mereka sering melakukan gerakan khas militer, dengan gerakan-gerakan yang rumit dan atraktif, serta suara-suara yang aneh dan beragam untuk menarik pasangan atau mempertahankan wilayah mereka. Burung cendrawasih merupakan simbol keindahan alam dan kekayaan hayati.